O Afioga Paia a le Atua e ala mai le Tusi Paia, ou te faitauina. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua. Ua fai atu foi Iosua ia te i latou, Ia outou ui atu i luma o le atolaau a le Alii, lo outou Atua, i totonu o Ioritana, ma ia outou taitasi ma sii ae se maa i lona ua, e tusa ma le faitau o ituaiga o le fanauga a Isaraelu, ina ia faia lenei mea ma faailoga ia te outou, pe a fesili mai a outou fanau i se aso, e faapea mai, Pe se a ea le uiga o nā maa ia te outou? Ona outou tali atu ai lea ia te i latou, Na vavaeina le vai o Ioritana i luma o le atolaau o le feagaiga a le Alii, na ui atu ai i Ioritana, ona vavaeina ai lea o le vai o Ioritana. E faia foi nā maa ma faamanatuga i le fanauga a Isaraelu e faavavau. Faamanuia tele mai le Atua i le tatou faitau ma faalogo i ana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. A silasila i le polokalame o le tatou faamoemoe i le aso, le numera 5 o le tala o le galuega. Palau atu i lau susuga i le faafeagaiga, Rimoni Wright, ia, po le tala o le galuega. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, le mamalu o le valaaulia, o e ua mafai ona auai mai, fai molimau o lenei Tala Faasolopito. O le tala o le galuega ma faamanatu Fale Lomitusi o le Lamosa i Matanofo i Falelatai. O le ma faamanatu o le uluai Fale Lomitusi na faatuina i Samoa, sa faatuina i le nofoaga e igoa o Matanofo i Falelatai. O le masina o Me o le tausaga 1839, o lo o faamauina le api o le galuega a lenei aulotu, na faatuina ai le uluai Fale Lomitusi o le Lamosa, pei ona igoa nei o le EFKS i Samoa. Na faaigoa e Tuimalealiifano Sualauvi se vaega o lona fasifanua, lea na uluai faatuina ai lenei Fale Lomitusi ia Peretania i Matanofo. O le pine faamau lea o lenei Tala Faasolopito o lo o i ai pea e oo mai lava i ona po nei. O lenei ma faamanatu na afua mai ina ua finagalo le susuga i le Toeaina Tautiaga Senara, o le foi sa avea ma Taitaifono o le Ekalesia Aoao. O le tama ua malolo penisione, ua manumalo mai galuega, pei sa valaauina i ai o ia. O ia faatasi ma le afioga i le Tama Aiga ma le Aiga Tauaana, Fasavalu, Salu ma Vaipeau, na finagalo malilie ina ia talosagaina le Ekalesia Aoao e faia se ma faamanatu e manatua ai lenei Tala Faasolopito i totonu o le afioaga nei. O le mau a lenei aulotu, tauala atu i le Matagaluega o Aana mo le Fonotele o le tausaga 2014, na talia ma pasia ai e le Ekalesia Aoao le faatupeina o lenei ma faamanatu o le uluai Fale Lomotusi o le Lamosa i Samoa, ma sa taatia atu ai loa i le Komiti o Feau Eseese a le Ekalesia ma ana galuega faagasolosolo. E avea ai lenei avanoa e fai ai au ma sui o lenei aulotu le EFKS Matautu i Falelatai, matou te momoli atu ai le faafetai tele. Lau Susuga i le Toeaina Faatonu, le Afioga i le Taitaifono o le Fonotele ma le Ekalesia Aoao, ona o le avanoa ua faatupeina ai le faamoemoe o le Ekalesia, o le uluai falelomotusi o le LMS, sa uluai faatuina i Matanofo Falelatai nei. Lena ua outou silasila atu i le ma faamanatu, ma ua matou manatu ua matagofie lona tapenaina. E le faigofie le tau amataina o lenei galuega, ona e vailaloa le fasifanua, ae sa taumafai lava saili sona tulaga lelei ina ia matagofie le talafaasolopito o lau Ekalesia. Matou te faaleoina foi le faafetai i le Afioga i le Tama Aiga Tuimalealiifano ma le Aiga Tauaana, ona o le avanoa o lenei fasifanua e faatu ai lenei mataaga e manatua ai pea le uluai falelomotusi o le LMS i Samoa nei. Matou te momoli foi le faafetai ona o le fesoasoani mai a tama fanau a lenei Ekalesia ua faigofie ai ona faatino lenei galuega. O le tau atoa o lenei galuega e aofia ai le faalaugatasia o le fanua, e aofia ai le tau o le kamuta ma le tusiata, e aofia ai foi ma le Koviti, aua ua matou faatinoina lenei galuega a ua le tutusa tau o le soifuaga ua i ai nei. E $84,000 le tau o le galuega atoa. E $71,000 sa faatupeina mai e le Ekalesia Aoao ma le $13,000 faatupeina lava e lenei aulotu. Tau ia, ia sila fogaalofa o le Tapaau Sili i le lagi, o le ao o le Ekalesia, e tusa ma lo outou faatuatua ua faamauina lenei taeao. E ala i le Ekalesia ma lana galuega faamisionare e pei ona tatou molimauina i lenei taeao. Faamanuia le Atua i le mamalu o le aualaulia, o e ua mafai ona tatou auai e molimau i lenei tala faasolopito. Ia fesoasoani mai le Atua. Soifua ma ia manuia. Se upu e fesoasoani mai mo i tatou i lenei taeao. Suafa mamalu o le Atua Tolutasi, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E maua mai lava le tusi na tatou faitau ai mai le feagaiga tuai i Iosua i le mataupu e 4. Se vaega o le fuaiupu e 6 ma se vaega o le fuaiupu e 7. Pe a fesili mai a outou fanau i se aso, faapea mai, pe sa ea le uiga o nā maa ia te outou? E faia foi nā maa ma faamanatuga i le fanauga a Isaraelu e faavavau. When your children ask in time to come, "What do these stones mean to you?" So these stones shall be to the people of Israel a memorial forever. 40 tausaga o faataamilo e le Atua lona nuu filifilia Isaraelu i le toafa ma le vao, ae le mauga ifo e le vanu, maua i faamai, fia aai, fia feinu, utia i ngā tauogo, sei sei o latou tofo i le tigā o lo latou tofi o lo o faatalitali mai. O Kanana, le nuu ua filifilia e le Atua e fai ma tofi o lona nuu. Lea la ua tutū i le auvai o le Ioritana i le isi itu, ma tilotilo atu i Kanana i le isi ituvai. Toe pau lava lea o le faalavelave o lo o fai faafatiatamai i le latou malaga, toe o le vaitafe o le Ioritana. O le vaitafe tele le vaitafe o le Ioritana, aemaise o le vaitau na taunuu ai le malaga a Isaraelu i lea ituvai, e faapea o le vaitau o le seleselega, taimi o timuga mamafa, ua pāpā alavai ma ua pāpā vaitafe. Ua sii maualuga le maualuga o le suavai. Na faatalitali laitiiti Iosua ma le nuu. Mavae aso e 10, fetalai le Atua iā Iosua, o atu loa. Ia muamua atu faitaulaga, latou te sii atu le atolaau a le Atua. Ae tofi mai, tofu le ituaiga ma le tagata, e tofu ma le maa e sii i lona ua. O le mea e tutū ai ositaulaga ma le atolaau i totonu o le vaitafe lea o Ioritana, ia faaputu ai maa. E i ai la upu ia ua fai ma tatou matua. A fesili mai a outou fanau i se aso, faapea mai, se a le uiga o nā maa ia te outou? E faia foi nā maa ma faamanatuga i le fanauga a Isaraelu e faavavau. Atonu o lenei taeao ma lenei aso, o le lagona foi lea ia te i tatou. E le gata i le Ekalesia Aoao, le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, ia a ua faapea foi i Matautu Falelatai. Ona o le mea sa faatuina ai le uluai faletusi a le Lamosa i le 1839. Ma ua fai ma faamanatu i lenei taeao. Tasi lea taeao matanofo. Tasi lea taeao Matautu Falelatai. Tasi lenei taeao o le Ekalesia Aoao. Aisea? O le uluai falelomi tusi lea na faatuina i Samoa e le Lonetona Misionare Sosaiete ina ua taunuu mai misionare i Samoa. Manatua foi na muamua mai lava na aumaia e Ioane Viliamu le Talalelei i le 1830. Faasolo mai ai nisi misionare. O le 1839 na faatuina ai loa le fale lomi tusi i Matanofo, Matautu Falelatai nei. Faapea le faamatalaga na filifilia e le aumatutua mai Lonetona ia le misionare o Sitea. A sipela faa-Peretania le igoa o le misionare STAIR, Stea. A lea foi la ua faa-Samoa, misionare Stea. O ia lea na taitaia ma amatalia ia le fale lomi tusi o le Lamosa i Matanofo nei, le 1839. E i ai se isi tala e faapea, na i ai ni tama Samoa se toalua na o i le vaa soa i'a, na oo ai i Sini i Ausetalia. Ina ua toe foi mai ia tama, ia ona omai lea fesoasoani ia Stea. Fesoasoani ia Stea i le galuega faa-lomitusi. O ni tagata ma ni taulelea galulue faamaoni. O ni tagata lelei, vave na atamamai i mea na faasinosino i ai e misionare Stea. O le tala, o i nei lava i Matanofo le mea sa i ai le uluai fale lomitusi, na amata lolomi ai pepa o le Tusi Paia. Sa faifaimalie, sa faifailemu, e faapea e 10 itula e nofo ai Sitea se i tau liliu nisi upu o le Tusi Paia. E uma le aso pe na o le tasi le fuaiupu, lua fuaiupu, tolu fuaiupu. O i nei foi, e na lolomi atu ai tusi e tele sa aoaoina ai fanau o Samoa ma fanau a le Ekalesia. O i nei lava le faletusi i Matanofo, na amata lolomi ai le sulu Samoa. Sulu Samoa, 1839. Ma isi tusi e tele e pei o le tala i lotu eseese, o le tala iā Iesu ma ana aposetolo. Ia, e faapea foi le tusi pese, lea tatou te pepese ai e oo mai le taimi nei, na amata lolomi atu lava i nei matanofo. O le 1845, na siitia ai loa le fale tusi i Leulumoega. Leulumoega. E siitia atu le fale lomi tusi i Leulumoega i le 1845, ua 5,000 lomiga eseese o le Evagelia a Ioane na lolomi i Matanofo. Lomi i Matanofo. O le 1848, ia, na manao ai loa ia le aumatutua ma misionare ia ma le lamosa le ekalesia sii loa le fale lomi i Malua le 1848. Ia lea la na faaigoa ai le pito i tai lea sa i ai le falevali tele ua leva sa fai ma fale lomi tusi o Malua Tai. O si tala otooto lena mo tatou. Ae na amata atu i Matanofo. O lona uiga, a fesili mai a tatou fanau i se aso, le a le mea na tou o ai i Matanofo? Matou o se i faamanatu le punavai na tafe mai ai le malamalama, tafe mai ai le malamalama o le iloa tusitusi ma le iloa faitau tusi, ma fiafia i tala eseese o le Tusi Paia, ma malamalama ai fanau a le atunuu ma le lamosa ma le Ekalesia. Ia, i mea o lo o tutupu i itu eseese o le lalolagi. Le ala lea o lou fai atu, tasi lenei taeao Samoa, lou taeao Matanofo. Ia, le Ekalesia o e ua mafuta ma potopoto mai, faafetai. Faafetai la outou fesoasoani, lea ua toe lalaga le uluai falelomi e ala i le maa faamanatu. Faafetai le Ekalesia, lau susuga i le faafeagaiga Wright ma le faletua ma le Ekalesia ma le aulotu i Matautu Falelatai. Faafetai, tai galulue malo le faatoatoa. Faafetai tautua i le Atua ma lona finagalo paia. Ia, tatou mafuta lenei taeao, tatou te faamanatu le itu taua o mea na tutupu i Matanofo, lea sa puna atu ai le vai o le malamalama mo fanau o le lamosa po o le EFKS i nei aso ma fanau a le atunuu. Faafetai tuaa ma matua na latou taliaina le faatuina o le uluai faletusi i Matanofo nei. Ia afai o latou faalogologo mai, ia ua fiafia lava i latou. Fiafia lava i latou. Na galuega lelei sa latou faia. Ia faamanuia le Atua i lenei galuega tele, lau susuga i le faafeagaiga ma le aulotu mataupu. Faamanuia le Atua i le Ekalesia mo ana feau faaauau mo mea lelei. Tatou tatalo. E le itiiti le viiga o lou suafa lo matou Atua, ina ua e faia mea silisili mo le matou ola, aemaise o le tapenaina o uluai misionare ma uluai faifeau, o e na faamaite i le Agaga Paia o latou mafaufau, loto ma agaga, mo mea lelei e viia ai lou suafa. Faafetai ua matou faamanatuina i lenei taeao ma lenei aso ma lenei tausaga, lenei masina, Le oo ai i le 183 tausaga talu ona faatuina le uluai fale lomitusi Samoa ma le tele o motu o le Pasefika. Faafetai le Atua o ala eseese o lou alofa, lou poto ma lou atamai e faatino e lau fanau faatuatua ma ou tagata talitonu e molimau ai lou finagalo alofa. Faafetai au Afioga Paia, e ui ina matou faatauvaa ma le iloa ona faamatala lona uiga loloto, faafetai ua fai lava ma taiala ma malamalama i o matou ola. Faasili loto faafetai i Iesu Keriso lou lava Alo pele e toatasi, le taulaga o le faaolataga, le alofa tunoa o le Atua na molimoli mai o uluai misionare, lea ua sapi ai Samoa, le Ekalesia o ana fanau ma ana fanau e le i fananau mai i le lalolagi, i le malamalama o lau afio. Ia tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei e oo i le faavavau. Faamanuia lenei aofia. Ia toia i latou i le agaga ina ia maua pea le soifua manuia i le tino, i le mafaufau ma le agaga, e faaauau ai le valaauina i so o se faiva, aemaise o le molimau i lou finagalo paia. Ia manuia lau auauna faifeau ia Wright ma le toalua, le fanau feagai ma le galuega fita i lenei aulotu ma le Ekalesia. Faapea foi le aulotu i Matautu Falelatai, ona o mea lelei ua latou lagonaina e fai ma ou viiga, ia, ia fai lava i latou ma fetu pupula o lou finagalo e ala i le tautua ma le soifua ofo atu e faitaulaga ai ia te oe ma lau galuega paia. O e o mamai o faanoanoa puapuagatia e le gata i Samoa so o se tafa o lenei lalolagi, ia laveaina i ou aao alofa, faafouina le malosi, avatu le fiafia ma le faamoemoe lelei o lo o soifua pea lau afio o le na te silafia mafatiaga o lana fanau. A matou taape i se itula tuliloaina i matou i aao alofa o lau afio, faataunuu manuia i aiga, i aulotu, ekalesia ma nuu, o faamuli mai, saunia ma tapena foi lau aufaigaluega faifeau, ia mo le talaina o lou finagalo ma sauniga a lotu i le aso a taeao. O ni mea ua le atoatoa ona matou faia, faamagalo mai. A o ni mea ua e silasila mai, ia ua lelei ma tonu i lau silafaga paia, ia fai lava lea ma ou viiga le Alii. O le matou tatalo lea, faatasi ma tatalo le leoa i o matou loto uma lava ua e silafia, faia pea i ai lou finagalo paia, ae le o matou loto. E ala iā Iesu le Alii o le ola, lou lava Alo pele e toatasi lo matou Alii Faaola, ua ole ma aioi faamaualalo atu ai nei. Amene. Tatou pese le pese 177, 177 le pese. Galueia feia uma i olofa Hallelujah. Iesu taulata ai le malo loga i luga e leai ni mea fita. Alue ia ia e Aumai e faaola ia ua masese ia faaola ia faalelei ia ia fiafia Alue ia ua gata mai le Poiliga lue ai ia faamalo Malosi taumafai E olaina lue ia Ia fiafia Ua taulata mai le malo Loga i luma E leai ni mea fita. O lou matai mai ia mai i galuega e te fai mo e te ia Ia o le numera 9, tusa ma le polokalame, o le saunoaga autu a le Afioga i le Taitaifono o le Fonotele a le EFKS. Ia afio mai ma susu mai lau susuga Taitaifono. Tulai atu lava i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai tulaga o ee. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Toeaina, tainane foi ia matamuliauma eseese tatou potopotoga i lenei taeao. Paia faale-Malo, paia faale-Talalelei, tainane foi paia faale-atunuu. Tala faasolopito lenei lava aso. Fai ma sui o le Ekalesia Aoao, lo alaala mai le mamalu tele o le laulau o le Fonotele. Tainane foi ia le laulau o le Komiti o Tama o le Ekalesia, susuga i toeaina ma le mamalu o le Ekalesia i tulaga faalupea. Fai atu ai sa matou faamatalaga i lenei ituaso. Te taofi foi, saunoa le susuga i le toeaina o le taitai o le sauniga i lenei aso, i le tele o vaega, aemaise lava le faamoemoe o le aso. Tatou faatasia, tatou te molimau faatasi i lenei maa faamanatu ua tapenaina. Ae a le faamoemoe? Talia i le Fono Tele a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa le mau na ala atu i le Matagaluega a Aana ina ia fausia se maa faamanatu i Matanonofo nei. E a le galuega sa fitaituga i ai o uluai misionare i le afioaga nei, aemaise le uluai fale lomitusi mo le Ekalesia, tainane foi le atunuu ma nisi. Tuuina atu lea i le Komiti Feau Eseese latou te faatino le faamoemoe. Ae le itiiti le taua o lenei lava fale lomitusi pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga i le taimi ua sola, saunoa foi le taitai o le sauniga. E oo mai lava i nei tupulaga, o lo o faaaogaina pea. E le itiiti le taua i le soifua faaleagaga, soifua faaletino ma le mafaufau o le Ekalesia, a o le atunuu. Ua oo atu i Vasa, i nisi foi atunuu o le Pasefika ma nisi. Feau faaleagaga momoli mai, ua oo mai i o tatou aso ma tupulaga, e le itiiti le taua lea. O le punavai lenei, matamata nonofo. Ua tafe atu le alavai, manuia ai le Ekalesia ma le atunuu ma nisi. Aua lava ne i ia te i matou le Alii e, aua lava ne i ia te i matou. Tuuina atu le viiga i lou suafa, lou alofa ma lou faamaoni. Lau susuga i le faafeagaiga ma le paia o le Ekalesia, paia lava lea aua le aiga Tauaana ma la outou tama, tainane foi le mamalu ia Galuefa ma upu ia te oe Falelatai. E le itiiti la outou sao, pei foi ona fofogaina i lenei aso, mai lava i le afuaga i le amataga, le finagalo o le Afioga i le Tama Aiga ina ia faatu i inei i matamata nonofo le uluai fale lomitusi. Aemaise foi ua oo mai i outou taimi ma aso o lo o faatino lava la outou taulaga osi ma la outou tautua ma le auaunaga, e le itiiti lea. Faaleo atu ai se lagona o le Ekalesia. Malo le tautua. Faafetai la outou osigataulaga mo le Atua ma Lana galuega. A sa matou upu, faamanuia tele le Atua. Faamanuia le Atua i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Afio lau Afioga Tama Aiga ma lau Masiofo, le mamalu o le Ekalesia i tulaga faalupe ma le afioaga. Manuia ou maota ma ou pa. Manuia ou laoa. Manuia outou ma nai a outou fanau. O la le aposetolo o Paulo, aua ua le o se mea faaleaoga lo outou tautiga mo le Alii. Lau susuga i le feagaiga ma le paia o le Ekalesia, tau lava o se meaalofa faatauvaa, tauaao i ai le Ekalesia, itiiti ia legamea. Faailoa ai le agaga faafetai o le Ekalesia, le pine o lou maau, lou agalelei ona o le Atua ma Lana feau. $5,000. Alofa lea. Faafetai tele lau susuga i le Taitai o Sauni. Avanoa. Ia, tatou mulimuli pea i le faasinoga o le polokalame, o lea ua oo mai i le taimi e afio mai ai le Afioga i le Masiofo, ia e ooti le lipene o le tatou maa faamanatu. Afio maia lau Afioga. Tulai atu i le ava ma le faaaloalo tele lava, vaeane le paia ma le mamalu o lo o sasao nei. Ia, e muai avatu le faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le Fonotele mo le avanoa ua tuuina mai ia te au ou te ootiina ai lenei lipine. Ia, fai mai le pese a le EFKS, tuu atu le mana ma le viiga, le Mesia, le Alii Faaola, ia faaneenee pea lona suafa. Ou te talitonu o le lagona lena i le afioaga nei, i le matou Ekalesia. Matou faafetaia ai le finagalo alofa o le Ekalesia ua to mai la outou pule ua faapea ona mafai ona faatinoina ai lenei maa faamanatu. Ia o le tatalo, ia avea lenei maa i so o se alo ma fanau a le nuu nei e manatua ai le amataga o le Talalelei i totonu o lenei nuu, ma ia faapea ona faamaoni ai e auauna i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa na fofoa mai ai le soifua faaleagaga o tama ma tina. Ia manuia tele i tatou mafutaga i lenei aso. Ia, ia te au le agaga fiafia ou te otiina ai lenei lipine. Mai se tatou patipati. Faamalulu atu i lau susuga i le faafeagaiga Wright, o le a le usua le isi pese se i usu i se isi taimi. O le talo faamanuia, a o le manuia ma le filemu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, tumau i o matou luga ma luga o lau fanau uma i le lalolagi, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te manatu o lea ua uma ona tea sa o Muaula nai Matautusa, o le sa aloseu ai Feagaimalii, aua lo la vatapuia ma lona matai. Ua avea le susuga i le Toeaina, tama o le Pulega a Lefaga ma Faleaseela ma o tatou ositaulaga i lenei taeao, ua na tapui lo tatou lagisa ma le Atua. Aua e leai se tasi e toe tofi ulufanua pe tia tamusa i le paia ma le mamalu silisili ese o le Atua, o ia o le Tapaau tasi o Samoa ma le lalolagi atoa, o le tatou mataisau, aua o le matai na sau ai ma foaga ai le ola, e aga pule ia ma aga vavau ia i mea uma lava. O lea foi ua ifo i Fagaiu le malupapa ma le maluana, ua maea papaga ma megamega i tafua le aneanea o Afioga Paia a lo tatou Matai Sili i le lagi, e pei ona malele ai le susuga i le Toeaina i lenei taeao. Ia alofa le Atua e saga faaopoopo pea lana faauuga mana i lana auauna, saunia ai pea o ia mo le galuega folafola, aemaise o lo la ua valaauina ma le faletua mo lana ekalesia. Ua paia la le aso, aua o lea ua faavae le aso i le Atua. E talitonu la le faamoemoe, afai e nofoia auoloolo le paia o le Atua, ona taoama lea o tulaga o Samoa, ae matau mea uma i le Atua. O le mafuaaga foi lea o le a le alualu mamao ai sa matou faamatalaga, ae ua na ona matou fia pai i vai o le tama, aua le auga o aute o le aso ma le oo mai o le talalelei i Matautu Falelatai nei. Aua fai mai upu a le atunuu, e tele taeao ae le lau taeao. Fai mai le Tusi Pese e tele po ae le lau po. Taeao le apoapo o le moe teitei o le toa o Samoa. E a? E fia inu le toto o tagata. Taeao le moemoeala o le pouliuli o le atunuu. E ave i fea? E fia mauao aua o le atunuu logovii. O le a le tala i Avarua? Talofa Samoa, fai mai na tutū tutū saele fua, ua faafiti taeao. E le o i ai i ina le ola, e leai se Malo na maua ae. Ni a fa le mataloloa peau na tali atu ai le valaau o le filemu. Fai mai le valaau o le filemu, Sole, le vasa loloa e o Samoa, o fea le tevolo? Fai mai le tali, ua mate le tevolo. Ua a nei? Le Malo tuulima na tuuina atu ia Malietoa Vainupo, Malietoa Vainupo ia Tuiaana Tuimaleliifano Sualauvi le tama a Tuitofa lona tuafafine. Tuiaana Tuimaleliifano Sualauvi lona aiga Tauaana. A lea ua mafua ai ona tatou fesilafai i lenei taeao. A lea ua tatou sootuli ai ma ua piipii tauau le fanau a le Atua, ma ua tasi ai nei se faafitiga o aleaga, sama o se mago, o ai e faatuatua, maua le ola pe a tusa i le Atua. E le itiiti le agaga fia faafetai o matou matua faaleagaga, le susuga i le faafeagaiga ia Rimoni Wright ma le faletua, le afioga i le Tama Aiga, le Tuiaana Tuimaleliifano ma le Masiofo, le nofo faaaloaloga o tama o le nuu ma le Ekalesia i Matautu Falelatai, e faafetaia ai le tofa paia ma le tofa amiami mamao, lau Afioga i le Taitaifono ma le paia maualuga o le laulau a le Fonotele, lau Afioga i le Taitaifono ma le paia maualuga o le laulau a le Au Toeaina ma le Ekalesia Aoao, ona o lo outou taliaina o se faatalauula atu a lenei Ekalesia mo se maa faamanatu e fai ma pine faamau. E le gata o le vaitaimi tonu na taunuu mai ai le lotu i Matautu Falelatai nei, a o mea maoae ma le maualuluga sa tutupu ai, aemaise o le fale lomitusi e pei ona tatou faamanatuina i lenei taeao. Aua o lenei Tala Faasolopito, o lo o i le api o le galuega a lenei Ekalesia, e lau lava i lotu faamanatu i tausaga uma i le masina o Aukuso, ae leai se tasi na te taofia ma manatuaina lenei tala. A o le faatuina o lenei maa faamanatu, o le a avea ma faamanatuga ma vaaiga i le nuu nei i ona tupulaga o lalovaoa o Samoa nei ma le lalolagi atoa, aemaise o tagata tafafao maimoa mai fafo. O le aso 21 o le masina o Tesema le tausaga nei, o lea ua taoto o le a fai ai le lotu faamanatu tele i le nuu nei, e faailoga ai le atoaga o le 1900 tausaga talu ona taunuu mai le talalelei i laufanua o Falelatai nei i le tausaga e 1832, e toe valaaulia atu ai uma foi ma outou. O le mea lea, faafetai, faafetai tele mo la outou tofa faatupu ma la outou tofa faaeaea i lenei nuu ma lenei ekalesia e ala i lenei maa faamanatu. Mo le silafia o lo o faamauina i luga o le maa le mafuaaga na ala ai ona faatu i inei le maa faamanatu. Le 1830 na taunuu ai Ioane Viliamu i Sapapalii, a o le 1832 na malaga ai Tuiaana Tuimalealiifano Sualauvi, o ia o le tama a Tofa le tuafafine o Malietoa Vainupo, o i ina na sau ai Sualauvi ma le talalelei ma le ekalesia ma faatu i lona aiga i Matanofo nei. 1832, na aumai e Ioane Viliamu le faifeau e igoa ia Tiare mai le Aitutaki, ia, ma fesoasoani ia Sualauvi i le faatuina o le lotu. 1839 lea na taua e le taitai o le sauniga na aumai ai le misionare o Mrs Tea galulue faatasi ma Tuiaana Sualauvi i le faatinoina o le maa faamanatu. Pei o le mafuaaga lea na ala ai ona faavae i inei le maa faamanatu, ona o i inei na muamua taunuu mai ai le Ekalesia i le motu nei o Upolu. Faatai la ma so matou leo, o lea ua maea le tatou sauniga, ae faamalulu atu o le a le aumaia i inei la outou taumafataga ona o tulaga e pei ona silafia, o se taimi ona toe fai atu lea o sa matou faamatalaga, ae o lea o le a tatou see atu i le maota o le galuega i Matautu, o le la ua tapena mai ai e taualuga uma ai fuafuaga o lenei aso. Ia ma lou agaga faaaloalo, ia manuia tele lenei aofia. Soifua. Oi, ia, ae lea ua maua le avanoa e susu mai ai ma afifio mai e maimoa i le ma faamanatu, ia ma faitau ai foi i upu o lo o i ai i luga. Faafetai. Ia, o lena ua maimoa mai le tatou atunuu Falelatai i Matanofo. Tuuina atu ai le tatou live lenei i le maa faamanatu lenei e pei ona i ai saunoaga o le taeao nei. A matau mai, o le afioaga o le afioga i le Tama a Aiga Tuiaana Tuimalealiifano lea, Matamatanonofo, ia o lona fanua atoa lenei e aofia ai ma le nofoaga lenei ua faatuina ai le maa faamanatu. Ia, ua tele foi ia faafeagaiga sa paau mai i le afioaga nei e latou te le i amatalia, ae peitai o lenei foi vaitau o le tausaga ona o le faatupu mea a le Ekalesia ma le naunautaiga foi ina ia mafai ona faatino le faamoemoe lenei, ia, aua le faailogaina o lenei foi nofoaga, ia, e pei ona taua, o le uluai fale lomitusi lea i totonu o Samoa. Tuala, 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 se i pue se lua ata ma le tama ai. Ia, i le maa. Malo lava, good morning. One, two, three. One more. One, two, three. Ia, faafetai lava. Ia, o lena le tatou atunuu le faamoemoe o Matautu Falelatai, pei ona i ai le aso ma le maa faamanatu, ia, aemaise ai foi o le afifio mai e le gata o le tatou Malo e ala i le Afioga i le Sui Palemia, ia, faapea foi ia le Ekalesia i ona nofoa tofi, le laulau a le Fonotele, ia, ma le laufofoga fiafia, ia, o faletua faapea foi le Afioga i le Masiofo. Ae a la e live. E se pue mo le photo. One, two, three. One, two, three. Ah, thank you. Yeah. Sa kaunga mai i le maa. One, two, three. O kas ko au leg. Kas, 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 kas. Yeah, yeah. So, one, one, two, three. Thank you. Yeah, yeah. Hello, hello. Eh, one, two, three. Ai rai okay. Se pue lau selfie. Se pue lau selfie a One, two, three. Ah, thank you. Ia, tasi, lua, tolu. Kas. That's it,